So hello guys, welcome my new vlog. Hwnkhe chwng tini phai sok phaikha roast video twi, tamo hwnkhe roast video. Tini first roast video ani Naisal Debbarma ni. Tini simi chwng roast video khailainai. Sabono hinkhe chini Tripura ni famous, famous, famous chini mwtai kotor de hin tamo hin saimaya ang bo. Mane boni bumung tei khub viral Tripura o. Tei kwtal hwnkhe subscribe khaidi, hwnkhe kwchak button kwrwi de, oro subscribe khaidi. Hwnkhe chwng chenglai sinai tabuk, roast video chwng tini haplai sinai. Hwnkhe soboni hwnkhe chini Tripura ni famous Dev Guru Paresh Debbarma, mane chini Tripura o onek viral wngwi tongo Dev Guru Paresh Debbarma. Hwnkhe tamoni hwnkhe bo, mane boni bwsajwk hinwi bo mani mani, bo bani khe kharwi thangmankha bo bai, mane kharwi kaijagwi thangmankha, eklo thumankha. Hwnkhe obono chwng chini mane bokhorok pura nosto, chini tabuk bokhorok nosto, kunu kam khailiya, chini bokhorok kunu kam khailiya. Boni bihik somin manle boni bwsajwk se bo. What the fuck? कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Debbarma, hwnkhe Uma Debbarma boni bwsajwk, bo bai tabuk thulaikha, chalaikha, 7 mas, 7 mas borok thulaikha, chalaikha. Tamo hwnkhe chwng khnalaimani khali tok wak rok se, andikhe khe mane torkha hinkhe bwsa siniya, bwtwi siniya, andikhe khe mane eklo tonglaio borok. Hwnkhe borok, borok wngwi bani khe andikhe wngkha chwng mane chini Tripura ni mane social media o onek mane tamo sanai bokhorok nosto wngwi thangkha. Ani sudu bokhorok nosto wngwi thangkha o kok khnaui. Hwnkhe tamo hinlainai mane amtwi hai Dev Guru. Salam, salam. Dev Guru ni bihik de hinnai, bwsajwk de hinnai, tamo hinnai. Hwnkhe bo kharwi thangkha hangraini horo. Ongo Paresh Debbarma bai. Borok kharwi thang hwnkhe Assam hastaio kharwi thang pho borok. Borok Assamo borok tongwi tong hinma le Hailakandi district pho borok tongwi tongmani jaga. Hwnkhe mane bong nok sok kwrwi borok bara tongwi tongo, bongni o bara tongmani mane jaga ni borokno khe, para ni borokno khe borok antini sao je boni bwsai thwikha, mane o Joy Guru ni khe boni bihik bimar wngwi thwikha antini sao, hwnkhe o boni bwrwi ni khai, o bwrwi khai boni chwla accident wngwi thwikha hinwi sao. Obono mane bongni hai wngna nango. Tripura o joto borok bongni hai wngna nango. Bongni hai wngkha hwnkhe mai masa nai khe mai masa glak. Tamo hwnkhe chwng nogo tong tong bekar borok mai mui chamaya hwnkhe bongni hai wngna nango. Mane montro mano, montro maya no bo mano hinna nango. Montro maya no bo mano hinna nango. Mane ang tamo sasinai borokno. Uma Debbarma bo erom wngkha, mane borok erom babe wngkha. Borok BDC ni phaio hinwi sao, mane bong para ni borokno BDC ni phaio hinwi sao. Aadhaar card o phunukmani bumung wngkha Shibani Debbarma hinwi Aadhaar card o phunukjago. Hwnkhe bong para ni bumung khe Shibani hinwi borok joto sini baio. Ba amswk khe mane interest borok, borokni kahini o ang niji saimanya. Paresh Debbarma ni bihik, Joy Guru Debbarma, Joy Guru Paresh Debbarma ni bihik, Uma Debbarma borok erom mane bongni kahini o interest thik tongo, bongni hai wngna nango. So guys, ang norokno tabuk khna rwnai mane social media rok borokno tamo swngkha, khna di ko. Ang chini Kok TV ni nwng bai kwrwngwi tongo do. Je Tripura ni nokni yango je thangjak khwnamani, je o Paresh Debbarma hinwi, tai aro o wngko hinwi, Uma Devi hinwi khwnamani. Hwnkhe tak borok bo jaga tong tong, Assam bo bo jaga tong tong? Assam o Hailakandi district Nunaikhuli o. Aro o borok tabuk. Hwnkhe khe So guys, hwnkhe borok Linakhuli o tongo borok, Assam district ni. Norok borokno bahai khe nukha? Obo jemon YouTube o kaijar same obo jumtwi khe chwng naiwi rwng laga, bini document bo check khe nai mani document thik Paresh Debbarma. Halai aswk khe bwrwi khlai bo Risa Debbarma. Mane boni document Aadhaar card o hwnkhe boni Risa Debbarma hinwi bono mane proof phunukha ta bono. Hwnkhe para o tamo ring obo khna di. Emni khlai bo bungno Shibani hi ring pho. Ayang. Para o khe bono Shibani ni ring pho. Taibo khnai nai di norok. Yang Tripura o bono ringmani hwnkhe Uma Devi hinwi bo agi sinijago YouTube o hwnkhe. Hwnkhe tabuk nong ayang hwnkhe bono Shibani hinwi ringo. Shibani ma hinwi ringo ta. Oh, acha. Hwnkhe bini bumung norok manmani hwnkhe je bini document Aadhaar card o nukmani hwnkhe Risa Debbarma. Risa Debbarma. Hwnkhe chwlani mung le tamo hinwi man? Pore Debbarma. Pore Debbarma. Acha, hwnkhe norok bono je kok swngmani norok tamo hinwi sajak norok? Chwng sama bo ma kaisa tongo, aro pha wngla bwta. Obo Paresh Debbarmani. Acha, khe mondir tani himani jaga maya. Paresh Debbarma ni boni dara no swngkha, para bo jaga, mane boni jaga bo jaga, hwnkhe saimaya hinwi sao. Khub interest kahini. Wngwi bwkha dukhi thani se bono abono bidesi kubui phaini sao. Oh. Iko bidesi ni phaio hinwi sabo borokno. Askele bwrwi no swngkha. Bwrwi saka je, abo chini amoro chwng ang phaimar bo sio, chwng phaimo sio. Bwrwi khe ma je bwngla ano khui phaini je ang se khui, ang se tuya, ang se phaio abo sla bai. Boni ama de, boni ama babo saiman pho, mane o chwla bai phaikha hinwi. Antini sai tong ta bo. O bwrwi. Erpore khle tabuk khe bo Kamakhya thani sao. Kamakhya, Guwahati Kamakhya. Mane rang khaiya koni borok ta Guwahati thanai? Acha. Borok tabuk oro bo thokinai, pujari mujari hinwi thokainai, thokai rang khatiwi borok tak baire se thanai borok. Thik tongo. Hingkhe khe, je aro tabuk o je Sibani ni buma ba Risa ni buma ta, borok phaimani bebak no saimano hinwi sao. Bo bwtwi da. Mane je nokni yango Assam o tak thang tongmani borok sawi da man hin buma bupha song. Siya, siya. O, borok no thangmani saimiya buma bupha song. Choi siya tao non se janai jab. So guys, mane amswk depression no borok, mane boni kahini amswk interest. Ani bokhorok depression kwlai thangkha boni kok khnawi. Mane Tripura o amtwi hai borok bo tongo, mane khub intelligent, borok engineer ni sa bono kotor. Obono bongni hai ta wngbai di, bongni hai ta wngbai di. So guys, omo chwngno chini roast video, hingke ani tini puila roast video bahai wngkha sadi. Hingke nongni bai teibo next video kaham kaham teibo roast video twi phai tongo. Hingke ani tini bahai wngkha roast video, mane kaham de hamya de chaya, hingke comment khe sadi tamo chaya tong, kaham hingke to subscribe khaidi, like khaidi, hingke omo chwngno bye. Oh, light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't want get lost now. To the moonlight eyes, you are real right now. रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी, ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है।